KSA Borlangpher Head Branch President Sonjip Hangcho Penjapon Linsi KSA member mate abitung la pente bokteraya rong asar pen pendamsi nona kimi Borlangpher thana usi akhaya Akon Teron aphan man ke do karbia puhu pen archodam la pen Borlangpher hawar ingsamjin pen ke do ke thak pen chinglok kaching thuramu hi hui chithan chimumpon Dipu pen Debram Kathar 365 News India Patumini Pioneer Kebarni Lakhain Korahini Sarupathar Constituency Angkang Thongnok English High School along International Women Day Karcho Amai Cluster Level Federation Check Pen CLF Sarupathar Committee Tumpen Patir Piponsi Patumi Amai along Mai Charipon Mai Pi Binali Rong Hangpi CLF Mai Pi Ahin Pensi Mai Charipon Lapen Mai Lam Thipi Ke Jaipon Martha Lang Nipi Chunbang Pi CLF Ahin Pensi Mai Lam Thipi Jaipon Lapen International Women Day Katalona Mai along Manpeng Aluhi Pen Kachitong Dun Jagannath B Sarkari Gaon Bura Sipson Rongphar Gaon Bura Mary Paul BC Bokazan Block Kaphu Kathar P Jivika Sakhi Basapi Ronghang P Jivika Sakhi Moromiti Sopi Lepen Senso B HWC Lepen Bokazan BPHC Asai Klembang Pubang Piatum Pentame Chitong Dun Lepen Sarupatharang Kangsal Help Group Atum Pen Chitong Dun Bangso International Women Day Catalona Sayalong Senso B HWC Help Camp Kang Pupon Mary Paul Hin Pensi Piteng Tipon Piteng Tip Data Pi Hawarada Tumapan Kiso Kiun A Pen Kachingrai Pon Jiapan Akejoy Pen Dowai Sitami Senso BHWC Atum Pen Ron Pon International Women Day Catalona Sa Ing Samjin Pen May Pachun Pon Borpothar Pen John Singh B 365 News India Patumini Pioneer Kebarni APHLC asong pen MLA kilik aphan APHLC lepen hawar kehat LC aparman DC aphan nomination alo pon Lakha Krainer Kep hawar kehat LC pen Suren Pramsa lapen Lakha Krainer Kep APHLC pen joining tika tharatum non kewangji Assam Assembly kilik along kachepate dunji aphan Patumi Karbiang long DC aphan nomination alo jokpon tanglo lapen Lakha Kre Troxy Bokazan LC pen Akon Teron Lakha Ingkoi Pothat lang sa LC pen Bikram Hanse alang tuma phantami nomination alo kejok jia phantami chisik kota chithampon Itum Bini Dipu LA constituency aphan Nili Methang Jai Katharsi nomination summit Tanglo Bini Lapen ke nomination ta choklo pusonsi nitum Arjulong Lapen ke Suren Kramsa bangke Hauragat constituency pensi Hawar kehat constituency pensi alangli nomination APHLC candidate pensi summit tanglo ilitum jokta chini Farokraiser kebra phokebra isien ingkan Karbiatum bang Pharo amuluk angbong bang trogner kebra ner kep do Lapen tribal ke doan atum pangrumpet pen bang Pharo angbong bang troksir kebra trok do sita itum Assam arlo dodun amat non ke itum Karbiatum Pharo angbong pen pli kebra pli nang sun etle itum apai Karbi apai lapen inglong aso tum celang pet pen Pharo angbong Troksir kebra trok pen non pokebra po nang liet lo lapen laparda avelo pusini tum Arjulong athema CAA along amen ka vietum foreigners atum lak isira suri trok kep atum dak Karbiang long arlo si do pusini tum Arjulong nitum ilitum Karbiatum han kapamanghu la BJP atum sarkar atum je la CA long amen kaviatum ke 6 schedule area arlo ke pape dulong lipu sita non ke non anta dheglong lo ilitum la CAA along amen kaviatum aphan Karbiang long arlo pen ba North Kachar Hills pen ta plung ple pin lang non anta
Heroni Don Bosco High School along student and guardian at Tumaphan, Barla Vichenga Porho da Kisung Hegdun Longsi. KAC pen, Labangso School at Hengno along amat, waiting set akinang sot pupen, Simar Pilo. Bangso Hormuka Salam pen, Rada Tumpen Misena Sai Pusi, Churopon Rinti. Bonsita me contractor Akon Teron na bang amithang ali aphan mate amithang tangka puru kachepang chuji aphan chimatharong luputa haladaga Rada Tum ningjerinti. Tiles ki kim mate kapabon kejok chepen kanghang an puthot kacheselam thuji aphan hawara Rada Tum kachuning ripon. So waiting set kabunai ciklung jonta welang bonsita nodak lot ladak bangke kalar tani me lapenanam itu teklong ji halahai ta mane kaching hang khai selo lati lato waiting set kabunai kelake rada phan kachong thulo lapen kausila tangka panahok lo laso teng pulete ilitum la kabunai kontraktor phan bangke sodak meneng sarangji lapen laso kapabunai asorkar labanga BJP sarkar labanga sap chokchi lasi ilitum laso bangke koi nang ne labangke Pemala kontraktor. kontraktor ke nili pan ciri pame me bonsita la badula kontraktor pusa la bang chok pilo ceklong jonta bilang la pena talsa duplicate la ke non ceklong joni ke pen dote APHLC route hupula bang ke das kulo dunga meeting set bang tu telik so kam ke claim de chok che Jengkha pen Vidya Singh Teron 365 News India.